mı? Görme kızım. Bak şurada. Baba. Şunları da alalım. Adam şu kovayı versene şimdi. Benimki ne? Bakın. Sattan durulmuyor, görüyor musunuz? Ben sana onunkine vereyim. Ellerime bakın, parlıyor, yapış yapış. Bakın ellerime yapış yapış. Kendi tadı, kendi balığı içinde. Baba İlaç. Astım ve bronşite vücut direncini koruyan çok güzel bir çam kozalakları. Hiç yere değmeden böyle alıyoruz. Bakın temiz. Bakın. Güzel ki. Bakın. Ellerime bakın, yapış yapış. Gördünüz mü? Ne kadar güzel. Taze taze. Ballı ballı. Düşürdüm. Bakın şunun ballarına bakın, parlıyor bakın. Ballı ballı. İlaç. Yengeniz heyecanlı. Bakın. Ellerim yapış yapış. Şuna bakın, ellerime bakın, yapış yapış parlıyor ellerim. Bakın arkadaşlar, kozalaklarımızı böyle sıcak suda böyle tertemiz, kumu pisliği zaten yok da ellerimizle topladık. Böyle yıkıyoruz. Yarına hazırlık yapıyoruz. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Bakın arkadaşlar, mis gibi kokuyor. Ellerimiz de yapış yapış. Gerçekten kendi balıyla içine pancar şekeriyle yarın özleştireceğiz. Evet arkadaşlar, böyle yeşil isteyenlere kilo hesabı da satıyoruz. Fiyatını öğrenmek isteyenler bizi arayabilir. Evet canım, şimdi tertemiz yıkadık ılık suyumuzdan. Üstüne de böyle limonlarımızı koyuyoruz. Böyle sabaha kadar kendi tadını limonuyla beraber özleşerek sabaha kadar böyle kalıyor. Yerine hazır. Mis gibi. Ağaçlar var mesela. Ağaçların altına kavanozları koyabilirsin. Stil olarak nasıl